Item te sai na guys. Ganja laga ase. Bhal nai de. So baba ba dikha ase tu. Ete jaga la purana ghor tu ase ko ase. 40 years ena par hua ase ko ase. Ha, eku nohoi to. Okay de, jai thakibo de. Friend as well as instructor. Tai para khuli ase to, tai la idea thakishe to. Thank you so much. Hello guys, Zatima te aina ase de, apni khan la Tu Shishi Tu Vlog, along with Take Up Bang X. Tai para he modot kura ase explore kuribole. Nohole moi to Zatima to second time ahi ase. Hoile bi jaga bhal najane. Aru aji ami apni khan ke ami la kickboxing class dikhai dibo. Like kunba manu para hudi thaishe, apni class kitia start kurile ase hudi thaishe. To ami class to already 4 days ena hoishe start kura to. To apni khan ke dikhai dibo aji class kina loi ase ami. Like etu bi moi la ekta part of my talent ase to, alchi na lagibi apni khan sabole. Hoi, kunba manu khan to bored bi lagibo pare ena kickboxing khan na sabole. Hoile bi apni khan morom para bear kuri dibi, kile ami khata para dikhai dibo apni khan ke. Aro along with Zatima la short clips khan bi dikhai dibo. To morom para skip nokuri dibi aro sai dibi de full. To moikhan Zatima te uthi ase ja. Tahan la village olop sabo karne ahishe. To yate primary school, government primary school, Zatima la. Like apni khan bi dikhi thakibo, every village te ekta government school to thakibole ase. Bon ase. Chuti hoishe naki? Nohole kunba student ke bi dikhai dibo hoishile. So ami khan la vlogger bishi hard working ase de. Every day berai tai. Daily vlog dia manu. Tai gao olop bia hua kini vlogging kuribo para nai. Aro apni khan ke bi kobo mon ja to weather bishi change hoi ase ja. Kila jaga te hoile bi weather bishi change hoi ase. To bishi manu hushar thakibi. Gao to pani te nibijabi gao. Nahole bimar simar bishi olabo. Sordi bukhar to bishi hoi ase manu khan. Etu care kuribi nijor ke. Item te sai na guys. Ganja laga ase. Bhal nai de hoile bi. Dawai ase hoile bi manu to dawai to hisab nokuri na khai to. Nasha kurile khai to ba. Bhal nai to. Oi. Kha manu khan moi la vlog sai na nahibi de. Moi la naam bia hobo de. Etu jati manu hoy de. Jati manu hoy etu. Confuse kori dibo na manu khan ke. Etu bi khai na kina to pata na kina loile. Yes. Oh, etu tenga pata ase, tenga, yes. Khai na? Khai. Training kuri bishi manu ahi na ite. Ashi de. Bosti sabole ashi de. Ami khan la lima to, etia to Angami to paka hoi jai ase de. Angami. Mota nohoi, maiki khan nohoi na, mota khan bi flower gusi pai de. Lily na ke lily na? Nohoi bro, etu lotus ase, lotus. Lotus. Ah, etu ase to. Tai kote birat bishi knowledge pa ase. Close dikhai dibo apni khan ke. Che, guys, apni khan etu flower la naam ki ase? Comment te koi dibi. Jana manu khan na, maiki khan specially. So, baba ba dikha ase tu. Etu jaga la purana ghor tu ase ko ase. 40 years ena par hua ase ko ase. Kila ajikali tu ghor purana khan pabole bishi diktar na. Bhangi jabo, banabo, ena ase bishi bhag to. So, hoi to. Purana ase to. Ajikali tu dikhibole bishi diktar de. 40 years house. Ami kote bura ase tu. Ami khan jonom bi nohoa amte thakila ghor khan sabi. So guys, refreshment lo ase de, Fanta. Etia ami khan Kimho Khel. Aji to moi la pronunciation bhal ase de. Every vlog te pronunciation bia thake moi la. Kimho. Thik ki koise na, Kimho to na? Kimho to thik ase na? Naam na? Okay. To etia moikhan yate uthibo. To sob jaga te bi thake etu khan to. Village, Angami la village ahile. Meeting place. Bhal ase jaga na. Like creativity level tu thana bhal lage de. Pathor para bana tu. Bacha khan sabi, sorom kha ase de. Hello. Tuition jabole? Okay. Class kiman ase apni khan toh? Class 4. Sophie? Everyone, class 4. No, na? Apni khan class kiman ase? 4 na? Seven ase? Oh, 4 na. And then you? 7. Oh, kuntu school te puri ase? Saint Paul's. Oh, niche te na? Oh, last time moi jai school te na? Niche te tat ase. Bye bye, jai de. Chalo, jai thakibo de. Bye bye. YouTube sabi de. Hoi to. Apni toh naam ki ase? Class 1. Ha, etu loi tani bila to nai. Ha, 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 ha. Anyone? Class 2 man. Sorom nakhabi na, ha. Class 6. Panda. Lobo. Khabi, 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 la, la. Ha, ha, ha. Ha. Eku nohoi to. Okay de, jai thakibo de. Bye bye. Ghor tu sabi nai, eman bhal. Grocery shop. Aru etu ghas sabi na, moi etu ghas tu khushi paise de. Camera te chutu dikhi ase na apni khan. To jai na sai sabo to. Dangor ase de ghas tu. Bishi dangor ase de guys etu. Aru tu sabi de. Manu la matha ase nai. Ena ghas dangor khan te toh meat bi bishi thake. Like kisa thake na ena ghas khan te. Dangor ase de. Kiman sal ase ami najane etu ghas toh. Hoile bi almost 60, 70 tu hobo naki. Tai para guide kurina ahise de etu ghas dikha bole. Moi la guide. Thank you so much. YouTube te sabi de. To ete vlog kuribo to lau tak kita chari de. Hoile bi ase de lau to dama dam. Bhal para loina dikhai dibo apni khan ke hoi. Like I've said, I'm not going to make a very long video of Zadima, but I will try my best to bring out the best views of Zadima. To Zadima la village khan sai ase koile to morom para moi la channel bi subscribe kuri dibi de. Oh. Ajikali ena toh khatam hoi jai ase de. Etu dikhia toh ekdam rare ase ajikali. Guys, right there, that is Baptist Church, Zadima Baptist Church. Bishi dur birai nishina feel kuri ase moi jun. Matlab, moi osor te nohoi, birai bishi dur birai ase. Aro dukan khan toh tin te pura bona toh buji nai. Apni etu tower dikhi ase na, moikhan tate side paise de. Dukh pa ase etia toh. Toh para tak kiman sabo paribo, sai dibo aji toh. Kile moi around 4 te toh moi la class ase. So, etia Basa Khel phale ase. To yate toh eman explore nokuru de ami khan. Church sai dibo, ena na jai jabo. Next time. Cho, Mount Sagarmatha te climb kuri ase de. Aji toh climb, climb hi kuri ase ami khan. Moi jun toh Mount Sagarmatha jabole training kuri ase na. Hoi toh. Bishi deri nohoi na Mount Sagarmatha uthia dikhibo de. KB Richa toh paribo na paribo? Ami la KB toh utha trekking la koile toh tai toh maaf kuribi koi thake. Kebi sa ase le, ready kuribi de, Saramati jabole. Etu ase. Oh, Robin Naga la na. Gypsy tu etu ase. So, church tu etu ase, opor te dikhi ase ami khan. Assembly of God. Hey, YouTuber. Oi, danger wala tate ase de. Hoile bi tai toh kam ase. Hala bi nokore. So, construction jai ase. Chair khan, table khan bana ase. Hello. Kina jai ase kam? हाँ? Kam kina jai ase? Baria. अच्छा होता है। Hoi. Guys, church tu ena ase de bitor te. Chalo, dost log. Dost log, bye bye. Subscriber bishi gain kurina jai ase de. So, tahan bi moi la channel subscribe kuri dise. Lage de, sob manu ke lage de. Kala, boga, red, ki color hobi, sob manu ke lage de. Etu ase de. Yo guys, summer break paise. Oi, khushi na? Oi, rasta te phelabi na ena. Dustbin te phelabi de. Na? Bye bye. Bye bye. Oh, freaky guy. So guys, ami Zadima pa punchi shide jabole. To ja time update 4:18. To olop late hoise ami. To class te taratari polabo. To morom pa skip nokurina sai dibi. Oh, maiki, ula ase de. Honey, ula ase de. Jai thakibo de. So, taratari jabo lagibo. Student khan tu rukhi thakibo. Moi la student ja tak to ekta, aru moi la purana student. Etu ase de. Expect kuri ase next month pa bishi ahibole. Class jai na dikhai dibo apni khan ke. Guys, etu ase de gate to. Etu uthibo. Apni bi dikhi ase na etu. Darda. Etu ase ami khan la class. Top floor te loi. Aji tu bishi late hoise. Apni bi jani ase, ride kura toh exhaust hoi. To mamuli gorom thakise la din. To ena na train kuribo aji tu. Guys, ami la class khushi ase de. So, etu moi la punching bag. Kicking bi maribo pare etu te. To Muay Thai la tu ase de, ki boxing Muay Thai. Boxing la nohoi de, khali boxing la nohoi, kick bi maribo pare. Aru etu door te. So, this is our humble dojo. Light khuli dibo. So, aru etu bi ami la friend as well as instructor. Tai para khuli ase, to tai la idea thakise etu. Thank you so much. Ki year te thakisile apni tu, ki year te start kurisile? Moi 2007. 2007 na? To 2007 pa loina tai 4, 5 years te instructor kurise na? Moi 2007, 2010 para kickboxing la instructor thakise. Acha, acha, acha. To tai bi lamba experience bhal ase. Aro moi ase, Mujin Hika ase. To moikhan etia equipments to dukan ase de, exercise kuribole. Koi shina moikhan humble ase de, starting ase ja. Moikhan la sponsor, instructor, aru etu toh ami khan class te etu cholai, practice ground te. To guys, finally I'm back home. Bishi dukh paise de aji toh. Zadima jaise, after that, right after coming from Zadima, class jaina luise. To duita student notun aise, bishi khushi ase to. Aro ekdam bhal hobo, moikhan la class to ena bhabana nokuribi. Kile moikhan some few days he start hoise. To etia tahan hikia time te ase. Etu para expect kura nishina bi nathakibo pare. Hoilebi bia napai di, bia napabi kun bi. Aro moi la bacha khan toh sabi na lesson likhi ase de. Etu buni la bacha, Sharon, look here. Ja kali taila birthday thakise toh. Sorry de, aku para video lobo para nai de. Next time loi dibo de. It's okay, Kuna. Okay. And then my sweet baby, Ayen. Look here. Hello, koi di subscriber. Sanaba. And my sweetheart, Sarah, honey, Sarah. Aro bacha khan toh kali Friday hobo, after Friday piche te summer break pabole ase. To expect kuri ase de, bacha khan ke ja toh moikhan la vlog bishi de ulabo de. Aye na nohoi? Sharon, ulabo na? Vlog te na? Etia chuti hobole ase. Matha bi ghurabo pabo ama ke. Aro vlog te bishi ulabo. Na? So guys, enya ase moikhan la family status bi. To ami khan next video te log kuribo de. Aji la video kina lagise apni khan moikhan ke morom para koi dibi. Bhal ase nai? Aro ki koile chokra? Like and subscribe kori napahori de, aro comment aro share bi kori de. Tu are, tu karo. Chalo, sob manu bye bye kobi family members ke. Bye bye. Bye.